Azul fell-awen. Aql-aɣ netteddu ɣer yiger, nruḥ ad nelqem. Netteddu ɣer yiwen yiger, d iwsawen ay yella. Ad nelqem kra uzemmur. Aẓebbur ad t-nelqem d azemmur. Ad naf dduzan-is, ur sɛan ara nessexdem dinna. Ɣur-neɣ lemqes, ɣur-neɣ tamencart, ɣur-neɣ lmus, ɣur-neɣ aceṭṭiḍ, ɣur-neɣ lgudrun, ɣur-neɣ tiqulal-nni uzemmur. Ara nexdem dinna. Tura atan ad negzem amerɣun-nni uẓebbur. Ad s-nekkes asɣar-nni. Wa d-neddem lemqes. Ad s-nekkes i kra aẓebbur-nni, ad t-nebrez. Ad s-nebrez i kra taẓebburt-nni s lemqes. Ur ilaq ara ad t-ijbed yiwen s ufus, neɣ uqbel ad ittwiɣ, ad ijreḥ umerɣun-nni. Voilà, tura mi d-nfuk amerɣun-nni, ad s-nebrez lqaɛa-nni, da ad s-nekkes leḥcic-nni. Ad s-nekkes leḥcic-nni deg lqaɛa. Tura ad neddem lmus-nni, ad s-nkemmel, ad t-nebrez qwama, ad s-nekkes lqeḥ-nni arqaq. Mbeɛd ad s-nekkes ayen texdem tmencart dinna, ayen tegzem tmencart, ilaq ad s-nekkes aɣebbar-nni n tmencart-nni dinna, uqbel asɣar-inna ad irku. Nettekkes-as tamencart, txeddem-d aɣebbar-nni. Ad neddem tixulal-nni, anta tixulal-nni amek mmugent. Ad neddem tixulal-nni, ad tent-nceḥḥed. Ad nceḥḥed tixulal-inna. Ilaq ad tent-nceḥḥed akken ilaq lḥal. Wa s-d-nessufeɣ azuḥ n ticcert. Umi ara negzem asɣar-nni, ad t-negzem azuḥ azuḥ, balak ad nettuči asɣar-nni zdaxel. Ilaq ad yili mli kan sufel. Wa neccem tixulal-nneɣ s leɛqel. Akk nufa yiwen d azehran akkinna, ad s-nɛel snat. Akk nufa yiwen cwiya, ad s-nɛel yiwet kan. Akken yella usɣar-nni ara tleqmeḍ akkenni. Asɣar n ujebbur ara tleqmeḍ. Akken d tura, ilaq ad s-nɛel snat. Parce que asɣar-in d azehran. Akka. Aql-aɣ d-nɛeyyeḍ wis snat-nni. Ad tt-nceḥḥed azuḥ azuḥ s lɣerḍ-nneɣ. Ur ilaq ara ad iqelleq mi leqmeɣ. Ad tt-ncelleḥ ayen imenni azuḥ azuḥ. Ad s-d-nɛel abrid amek ara tɛeddi tleqqimt-inna, attan texlalt-nni amek ara tɛeddi. Ad tt-npusi almi telḥeq ar umkan-nni ansi tt-nekmasi negzem-itt. Voilà. Tura ad neddem aceṭṭiḍ, ad tt-narez mliḥ tiqulal-nni. Mačči ad neṭṭeḍ mliḥ ar ttejra-nni. Ad tt-narez akken ilaq lḥal, bac ur ttḥerrikent ara. Aceṭṭiḍ-in ilaq ad yili ṣaḥḥa. Parce que mi ara tcenqeḍ, ur ilaq ara ad ibṭu. Iya. Nekki ur n-tleqqem ara deg ufel. Da ad neqleɛ wis snat-nni, ad s-nkemmel ccedd-ines daɣen. Ad necneq mliḥ lxiṭ-inna, ad t-necneq. Aceṭṭiḍ ilaq ad yettwacneq mliḥ. Voilà. Mi nfuk dayi, tura ad neddem lguḍru-nni. Zik, smulaḥ d lgudru, xeddmen akal-nni, akal n tumlilt. Tura illa ttawil, ssexdamen lɛibad lgudru-nni. Ilaq ad s-nexdem mliḥ lgudru, ɛla ḥsab, parce que bac ur ikeččem ara ubeḥri, bac ur ikeččem ara waman, parce que ttilint lɛawiyat akka deg rrbiɛ d asawen, ttilint lɛawiyat. Ataya amek i d-ffɣent. Nǧiw lala.